esto, de parte de los que estuvimos al frente, Priscila, muchas gracias. Como vio, se levantó mucho más antes, ya no tenía organizado y todo lo demás. Gracias por don Julio, igual que nos colaboró. Como siempre, ¿cuántos años vienen haciendo lo mismo? Nunca dejan ese espíritu de un desmague. La otra, cada uno de ustedes. Muchas gracias. Se pudo, se hizo lo que más se pudo. No me interesa si salió bien o salió mal. Lo único que se hizo a los scouts. Gracias y nos veremos en el 2016. Nos ponemos en actitud para la canción. Si nos apegamos un poquito más y no avanzamos. ¿Por qué perder las esperanzas de volverse a ver? ¿Por qué perder las esperanzas si hay tanto querer? No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor. Es el Señor que nos protege y nos va a bendecir. Seguro que otro día nos habrá de reunir. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor. Con nuestras manos enlazadas en torno al calor, formemos esta tarde un círculo de amor. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor. Señor, enséñame a ser generoso, a servirte como tú lo mereces, a dar sin medida, a trabajar sin descanso, a combatir sin temor a las heridas. Ya no esperas más recompensa que el saber que hago tu santa voluntad. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor. Fogata Río siempre. ¡Listos! El grito, por favor, antes de movernos ahí mismo el grito del grupo, los que sabemos gritamos con toda fuerza.